מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף י"ז עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די משנה. לאמיר אנהייבן מיט א שטיקל הקדמה. די משנה גייט דא ברענגען א מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל, וועלכע קרבנות קען איך מקריב זיין אויף יום טוב, וועלכע קרבן קען איך נישט מקריב זיין אויף יום טוב. יעצט דאס איז קלאר, כולי עלמא מודה, אויב האב איך א קרבן וואס איך מוז מקריב זיין לכבוד יום טוב, א קרבן מוסף, איז אוודאי דאס נישט קיין שאלה נישט יעדער איינער האלט ס'איז א קרבן וואס איז חובת היום, אוודאי און אוודאי ס'איז א קרבן ציבור מען דארף עס מקריב זיין אפגערעדט נישט דא וואס צו רעדן בכלל פון דעם דאס איז כולי עלמא מודה. פון די אנדערע זייט איז אויך כולי עלמא מודה אז דער מענטש וויל אריין קומען אין בית המקדש אויף יום טוב נאכמיטאג און ער זאגט ווייסטו וואס איך האב נדרים נדבות וואס איך האב זיך אפגעמאכט דורכן יאר איך וויל עס יעצט קומען מקריב זיין איז אונזערע משנה האט אנגענומען זאלסטו וויסן, ווייטער אזעלכע קרבנות קענסטו נישט יעצט מקריב זיין, קום צוריק חול המועד, עסטו מקריב זיין דיינע אייגענע פריוואטע קרבנות, יעצט אויף יום טוב קענסטו נישט קומען מקריב זיין. די שאלה איז נאר, ס'איז דא דריי קרבנות וואס באלאנגען צו יום טוב, די שאלה איז ביי זיי וואס איז די הלכה, קען מען זיי מקריב זיין צו קען מען זיי נישט מקריב זיין? און לאמיר זיי דערמאנען ביים נאמען. די עולת ראי', פון איין זייט די עולת ראי', ס'איז חובת היום, יעדער מענטש האט א חיוב צו גיין מקריב זיין א עולת ראי'. פון די אנדערע זייט, איך אלס מענטש, איך האב גארנישט דערפון. די גאנצע קרבן אלעס גייט אויפן מזבח, איך אלס מענטש איך האב נישט קיין הנאה איך עס נישט קיין פלייש דערפון. ס'דא א חגיגה, די שלמי חגיגה, וואס ווייטער ס'איז א שלמים, ס'איז א חובה, היינט דארף איך עס מקריב זיין, און איך האב הנאה דערפון, איך וועל עסן פון דעם פלייש, אבער איך מוז עס נישט דווקא היינט מקריב זיין, ווי מיר זעען די גמרות, ס'איז דא תשלומין אויף דעם, האסט נישט געמאכט היינט, מאך עס מארגן, מאך עס איבערמארגן, האסט די גאנצע זיבן טעג פון יום טוב קענסטו עס גיין מקריב זיין, און פאר דעם אז דו ווילסט קומען יעצט אויף יום טוב, איז דא א קלער, קען איך עס יא מקריב זיין קען איך עס נישט מקריב זיין. און שפעטער איזדא די דריטע קרבן דאס איז שלמי שמחה. וואס שלמי שמחה איז בעצם נישט קיין קרבן א specific קרבן, ס'איז אבער דאך א קרבן וואס מאכט זיכער אז איך האב פלייש יעצט אויף יום טוב. און אויף דעם, דאס איז זייער פשוט, איך האב הנאה דערפון, איך גיי עסן דאס פלייש, ס'איז אויך א חובת היום. היינט אויף יום טוב מוז איך האבן פלייש. און פאר דעם, אויב דאס איז אזא סארט קרבן, איז דא א קלער, קען איך עס יא מקריב זיין אויף יום טוב, קען איך עס נישט מקריב זיין אויף יום טוב. און אויף דעם זאגט מיר די משנה אזוי, בית שמאי אומרים, בית שמאי זאגן זאלסטו וויסן, מביאין שלמים, די שלמי שמחה וואס מען האט דא גערעדט, וואס האט צוויי מעלות אין זיך, ערשטנס אז ס'איז א חובת היום, היינט דארף איך האבן פלייש, צווייטנס אויך אז איך גיי עפעס הנאה האבן דערפון, זאלסטו וויסן זאגט בית שמאי קענסטו קומען יום טוב און מקריב זיין דעם קרבן אויף יום טוב. אבער ואין סומכין עליהם. סמיכה דאס קענסטו נישט מאכן. און דאס איז באמת נוגע וואס מען האט שוין געזאגט אויפן פריערדיגע משנה. אונז האבן דא געהאט ערקלערט צו זאגן די מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל ווען דארף איך מאכן סמיכה, בית שמאי גייט לשיטתם, סמיכה קען איך שוין מאכן פון נעכטן, איז דו קומסט יעצט אריין אין בית המקדש און דו ווילסט מקריב זיין א שלמי שמחה, זאגט מיר דער רבי יא, איך פארשטיי דארפסט עס יעצט מקריב זיין, איך פארשטיי דו האסט הנאה האבן דערפון, איך פארשטיי דו האסט יעצט א חיוב דאס מקריב צו זיין, אבער סמיכה ניין, דאס וואלסטו קענען מאכן נעכטן, און פאר דעם זאגן זיי ואין סומכין עליהן. אבער זאגט בית שמאי זאלסטו וויסן אבל לא עולות. ביים עולה דארט איז אנדערשט. וויבאלד די עולה האב איך גארנישט דערפון, פעלט אויס אין לכם, ווייל לכם לערנט אונז אויס לכם ולא לגבוה. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, די עולה וואס דו האסט גארנישט דערפון דאס קען איך נישט מקריב זיין, און פאר דעם זאלסטו וויסן עולת ראיה עסטו מוזן ווארטן ביז נאך יום טוב. קום מארגן קום חול המועד, האסט תשלומין, קום נאך יום טוב עסט עס דעמאלס מקריב זיין. ובית הלל אמרו בית הלל קריגן זיך און זיי זאגן ניין, מביאין שלמים ועולות, אלעס קען איך מקריב זיין אויף יום טוב. דאס הייסט, שלמי חגיגה, שלמי שמחה, עולת ראיה, יא, די אלע קרבנות אלעס קענסטו מקריב זיין. די שלמים איז זייער פשוט, זיי טענה'ן ס'איז א חובת היום פון היינט, און איך נעם ס'איז דא תשלומין אבער היינט איז דא די מצוה דאס מקריב צו זיין, און חוץ דעם אויך איך האב הנאה דערפון איך גיי עס קענען עסן. פאר דעם זאגן זיי זאלסטו וויסן קענסט עס מקריב זיין, און אפילו עולת ראיה, וואס באמת וואלסטו געוואלט טענה'ן ניין זאלסטו וויסן, איך האב דאך גארנישט דערפון, איך מוז ארויפלייגן די גאנצע זאך אויפן מזבח. אויף דעם לערנסטו ארויס פון א פסוק וחגותם אותם, זאלסטו וויסן, מען לערנט ארויס פון דארטן, אז ניין, אפילו אויף יום טוב קען איך אויך מקריב זיין מיין עולת ראיה. און נאך א זאך וסומכין עליהן. בית הלל זאגט, די דין פון סמיכה מוז דאך אייביג זיין ממש נאנט צום הקרבה, נו אויב אזוי קען מען נישט זאגן איך האב עס נעכטן געקענט מקריב זיין, ניין ווייל נעכטן האב איך נישט געקענט מקריב זיין, איך האב נאר היינט קען מקריב זיין, איז פיין, האסט נישט געהאט קיין ברירה, אויב אזוי זאגט רבי איד געזונטהייט דו גייסט מקריב זיין א קרבן, א חלק פון א קרבן פארלאנגט עס סמיכה, איז מאכט ער סמיכה, נעכטן? ניין נעכטן האסט נישט געקענט מאכן. זאגט די משנה ווייטער, עצרת שחל להיות בערב שבת, ווי מען האט קורץ דערמאנט פריער. איז האבן מיר דא געזאגט אז ס'דא אזא מושג ווי תשלומין. יעצט וואס געשעהט אבער אויף שבועות? שבועות איז דאך נאר איין טאג. איז די שאלה איז יעצט ווען גיי איך מקריב זיין מיין קרבן אויב די עצרת איז חל להיות בערב שבת? דאס הייסט ערב שבת אליינס איז יום טוב, ווען גיי איך מקריב זיין מיינע קרבנות? ובית שמאי אומרים בית שמאי זאגן, יום טבוח, די טאג צו גיין מקריב זיין מיין קרבן חגיגה, די טאג צו גיין מקריב זיין מיין עולת ראיה, זאלסטו וויסן דאס איז אחר השבת, דאס איז נאך שבת, לאמיר מאכן דעם חשבון. די שלמי שמחה האלט רבי שמאי קען איך מקריב זיין אויף יום טוב אויך. איז היינט פרייטאג שבועות, אוודאי קען איך מקריב זיין מיין שלמי שמחה. מיין חגיגה קען איך נישט, מיין עולת ראיה קען איך נישט. ווייסט וואס ערשט טאג יום טוב פרייטאג קען איך עס נישט מאכן. וואס מיט מארגן שבת? נא אוודאי נישט, שבת איז זיכער נישט דוחה. איז ווען קען איך עס די ערשטע צייט מקריב זיין? זונטאג. און אויף דעם זאגט בית שמאי זאלסטו וויסן, יום טבוח איז אחר שבת. ווען עסטו מקריב זיין א חגיגה? ווען עסטו מקריב זיין די עולת ראיה? זונטאג עסטו עס יא מקריב זיין. ובית הלל אומרים, בית הלל זאגן ניין. אין לו יום טבוח אחר שבת. ווער דארף האבן אחר שבת? אויף יום טוב אליינס קען איך דאך אלעס מקריב זיין. און פאר דעם זאלסטו וויסן אויף יום טוב איז פרייטאג עסטו גיין מקריב זיין אלעס. נאר זאגט די משנה מודים בית הלל איז דאך מודה שאם חלה להיות בשבת, אז אויב שבועות אליינס פאלט אויף שבת, אה יעצט זאלסטו וויסן שבת אליינס איז דאך כולי עלמא נישט דוחה, דאס הייסט כ'קען נישט קומען אויף שבת גיין מקריב זיין די אלע קרבנות, די איינציגסטע היתר וואס איז דא גיין מקריב זיין א קרבן וואס איז נישט קיין חובת היום א ציבור'דיגע קרבן נאר א פריוואטע קרבן איז אז לכם, דאס הייסט כ'מעג טון זאכן וואס איז לכם וואס פאר מיך אליינס צו עסן, קען איך דאס גיין מקריב זיין, אבער אויף שבת נישט דא דעם היתר, און אויב אזוי זאגט ער זאלסטו וויסן און מודים איז בית הלל מסכים שאם חלה להיות בשבת, אויב שבועות איז געפאלן אויף שבת, שיום טבוח אחר שבת, איז אוודאי צומארגנס צו זונטאג על איך גיין מקריב זיין אלע קרבנות. לייגט די משנה צו, אין כהן גדול מתלבש בכליו. אויב לאמיר זאגן טאקע עס איז געווען אויף זונטאג איז יעצט געווארן דער יום טוב, דאס הייסט זונטאג מאכט מען שבת האט מען גארנישט קיין מקריב זיין, קומט יעצט זונטאג, זונטאג גייט מען מקריב זיין אלע קרבנות. יעצט די זונטאג איז יא א יום טוב, יעדער גייט מקריב זיין זיין קרבן, און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, הגם ס'איז א יום טוב, זאלסטו וויסן די כהן גדול גייט נישט מיט זיינע שיינע קליידער, דאס הייסט מ'רעדט נישט דא פון די בגדי כהונה ווי רש"י לערנט, תוס' לערנט אנדערש, אבער ווי רש"י לערנט מ'רעדט נישט דא פון די בגדי כהונה, מ'רעדט זיינע פריוואטע שיינע עלעגאנטע קליידער, ער זאל נישט ארויסגיין מיט דעם, און אויך אזוי, מותרים בהספד ובתענית, מ'קען גיין פאסטן, מ'קען געבן הספדים, שלא לקיים דברי אומרים עצרת אחר שבת. די צדוקים זיי האבן דאך געטענה'ט ממחרת השבת, ווען איז שבועות אייביג אויף א זונטאג? און אויב אזוי כדי צו ווייזן מ'גייט עס טאקע מקריב זיין קרבנות, אבער נישט ווייל ס'איז שבועות, שבועות איז שוין געווען, היינט נישט די יום טוב, זאג איך פאר'ן כהן גדול, גיי מיט דיינע פשוט'ע קליידער, גיי נישט מיט שיינע עלעגאנטע קליידער, אזוי אויך מאך הספדים, גיי פאסטן צו ווייזן, היינט איז נישט שבועות, שבועות איז שוין געווען, די צדוקי יא, איך פארקערט, איך וויל אים ווייזן איך האלט נישט ווי אים, איז פאר דעם זאלסטו אכטונג געבן נישט צו גיין מאכן א גאנצע יום טוב פון דעם זונטאג. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, זאגט רבי אלעזר בשם רבי אושעיא, מנין לעצרת שיש לה תשלומין כל שבעה, דאס הייסט מען האט דא עטליכע מאל דערמאנט אז ס'איז דא א מושג פון תשלומין, דאס הייסט פסח, גאנץ פסח קען איך מקריב זיין מיין קרבן חגיגה מיין עולת ראיה, סוכות גאנץ סוכות. די פראבלעם איז נאר ווען ס'קומט צו שבועות, שבועות איז דאך נאר איין טאג, so די שאלה איז יעצט וויפיל צייט האב איך דא צו מקריב זיין מיין קרבן? און אויף דעם פרעגט ער, זאגט רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, מנין לעצרת, אז אויך שיש לה תשלומין כל שבעה, דאס הייסט איך האב ביז די זיבן טעג פון נאך יום טוב גייט אריבער, דאס הייסט די יום טוב אליינס, plus נאך זעקס טעג איז אדורכגעגאנגען גאנצע זיבן טעג, ביז דעמאלטס האב איך צייט צו מקריב זיין מיין קרבנות, ווי ווייס איך דאס? זאגט ער זייער פשוט, ס'איז דא א מושג, ווי די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן, ס'איז דא א דין פון תשלומין. ווי די תורה זאגט אונז, וחגותם אותו חג לה' שבעת ימים, דאס שטייט באמת ביי סוכות, נאר פון סוכות זעה איך דא אז ס'איז דא א דין פון שבעת ימים, לערן איך דאס אריבער צו פסח וואס פסח איז אויך שבעת ימים, לערן איך אז סיי סוכות סיי פסח האבן א דין אז מ'קען מקריב זיין פאר זיבן טעג. גראדע מיר זעהן א מינוט אז באמת סוכות האט מער ווי דאס, האט שמיני עצרת אויכעט. אבער אויף דעם וויל איך יעצט וויסן, שבועות וואס איז נישט ענליך צו סוכות, דאס הייסט כ'קען עס נישט לערנען פון סוכות, פסח מ'קען לערנען פון סוכות אבער שבועות, מנין לעצרת שיש לה תשלומין כל שבעה. אויף דעם זאגט ער שנאמר באלד אין פסוק שטייט בחג המצות ובחג השבועות ובחג הסוכות. דאס הייסט די תורה דערמאנט דא בחג המצות חג השבועות און חג הסוכות. זאג איך דיר מקיש חג השבועות לחג המצות. די תורה איז דא מקיש לייגט צוזאמען דעם שבועות מיטן פסח. מה חג המצות יש לה תשלומין כל שבעה? אזוי ווי חג המצות קענסטו ענדיגן ביז צום סוף פון דעם זיבטן טאג קענסטו מקריב זיין א קרבן, אף חג השבועות יש לה תשלומין כל שבעה, ביז די מלאות. פון די ענדיגן די זיבן טעג זאלסטו וויסן אויף שבועות קענסטו אויך גיין מקריב זיין דיין קרבנות. איי שוין אויס יום טוב נאך איין טאג? ביסט גערעכט אבער איך בין עס מקיש, חג המצות חג השבועות, אזוי ווי פסח האט, האסטו שבועות אויכעט. נאר פרעגט די גמרא ואימא מקיש לחג הסוכות, וואס גייסטו מיר צוגלייכן צו פסח וואס געבט דיך זיבן טעג? גלייך עס צו צו חג הסוכות, מה חג הסוכות יש לו תשלומין כל שמונה, אף חג השבועות יש לו תשלומין כל שמונה. גלייך עס צו צו סוכות, און ביי סוכות וועסטו האבן אכט טעג. דו האסט גענומען דעם שבועות האסט אים צוגעגליכן צו פסח, זאג איך דיר ניין, גלייך אים צו צו סוכות, סוכות האט אכט טעג, אויב אזוי שבועות זאל איך אויך האבן אכט טעג צייט. און אויף דעם וועט די גמרא פרובירן צו ענטפערן, נע, שמיני רגל בפני עצמו הוא, וואס? ס'איז נאר ס'איז רגל בפני עצמו הוא, די אכטע טאג איז גארנישט, האט נישט קיין שייכות צו סוכות. זאגט די גמרא וואס עפעס, וואס איז דיין טענה דא? אימר דאמרינן שמיני רגל בפני עצמו הוא, ווען איז די גאנצע זאך וואס מיר זאגן אז שמיני איז רגל בפני עצמו הוא, הני מילי לענין פז"ר קש"ב, דאס איז נאר לגבי פז"ר קש"ב, לאמיר דערמאנען וואס מיינט פז"ר קש"ב, פ' איז די פייס, דאס הייסט מיר ווייסן דאך גאנץ סוכות איז געווען דארטן די בהמות וואס מען האט מקריב געווען כנגד די די אימא האט מען מקריב געווען א פר, און דאס האט מען אויסגעטיילט און געמאכט א ראטע צווישן אלע כהנים. קומט שמיני עצרת, איז שוין מער נישט דא דעם קרבן, וואלסטו געמיינט okay די צוויי משמרות וואס האבן נאכנישט געהאט איבערגעמאכט דריי מאל דעם פר אז זיי קענען עס יעצט מקריב זיין, אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסט וויסן ס'איז א נייע פייס, א נייע יום טוב, מ'מאכט א פרישע גורל, ווער גייט זוכה זיין צו גיין מקריב זיין די קרבנות פון שמיני עצרת? אזוי אויך איז זמן, די זיין, ווייל מ'זאגט שהחיינו, ס'איז א עקסטערע יום טוב. ריש איז רגל, ס'איז מער נישט חג הסוכות איז עס, ס'איז זמן שמיני עצרת החג הזה, ס'איז א נייע זאך, צוויי דינים, נישטא קיין לולב, נישטא קיין אתרוג, ס'איז גארנישטא קיין סוכה. קש"ב, קרבן, עקסטער קרבנות, נישט קיין שום שייכות נישט צו סוכות. שב, די שי"ן, איז שיעור, עקסטער שיעור של יום, אנדערש ווי סוכות. און אזוי אויך בית, דאס איז די ברכה וואס מ'געבט אויפן מלך, איז דא א שפעציעלע זאך א עקסטערע ברכה וואס מ'געבט אויפן קעניג, צו צו זיך דערמאנען פון די שבעת ימי המילואים. איז על כל פנים זאגט די גמרא, זעה איך דאך פון דארטן אז די גאנצע רגל בפני עצמו, שמיני רגל בפני עצמו היא, דאס איז נאר לגבי די סארט זאכן פז"ר קש"ב, אבער נישט צו זאגן אבל אילן תשלומין, אבער לגבי משלים זיין דעם קרבן, תשלומין דראשון היא, אויפן אכטן טאג קען איך יא מקריב זיין מיין קרבן עולת ראיה, מיין שלמי חגיגה פון סוכות, און איך בין מיט דעם יוצא. דאס הייסט ס'איז נאך א חלק פון סוכות. נו אויב אזוי לאמיר צוריק פרעגן אונזער פריערדיגע שאלה. דו האסט מיר געזאגט כ'גלייך צו צו פסח האב איך זיבן טעג, גלייך אים צו צו סוכות האסטו אכט טעג. און ווי ווייס איך טאקע אז סוכות אויפן אכטן טאג קען איך אויך טאקע משלים זיין? זאגט גמרא דתנן, מי שלא חג ביום טוב הראשון של חג, וואס דער וואס האט נישט מקריב געווען זיין קרבן עולת ראיה שלמי חגיגה אויפן ערשטן טאג פון יום טוב, חוגג את כל הרגל האט גאנץ יום טוב סוכות, ויום טוב האחרון און אויך די אכטן טאג. און אויב אזוי דו גייסט מיט דיר צוגלייכן שבועות, גלייך אים נישט צו צו פסח, גלייך אים צו צו סוכות, און פאר דעם פארדין איך יעצט אכט טעג. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, תפסת מרובה לא תפסת, תפסת מועט תפסת. ווי רש"י איז מסביר, ווען איך זאל האבן א שאלה גלייך איך אים צו צו פסח וואס געבט מיך זיבן טעג, גלייך איך אים צו צו סוכות וואס איך האב אכט טעג. יעצט ווען איך גיי זיבן טעג, אין זיבן ליגט דאך אכט אויכעט. און אויב אזוי קומט אויס, פיין, צו איך גיי גיין פאר פסח צו איך גיין פאר סוכות, באמת די זיבן טעג בין איך safe. ווען איך זאל גיין יעצט צולייגן די אכטע טאג, איין מינוט, ווייל איך גלייך אים צו צו סוכות, אבער אפשר וואלט איך געדארפט גלייך צוגלייכן צו פסח. קומט דאך אויס די איין טאג באמת איז נישט קיין טאג וואס מ'האט געדארפט האבן. און אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, תפסת מרובה לא תפסת, די וועג ווי דו זאלסט עס גיין פסק'נען איז, גיי מיטן ווייניגער, גיי מיט פסח, פסח איז זיבן טעג, יא כ'ווייס קענסט גיין צו סוכות האט אכט, ניין, אבער תפסת מרובה, מיט לא תפסת, גיי מיט דעם מיעוט וואס אין דעם ליגט אויך רוב פון סוכות, אויב אזוי זאלסטו וויסן, דו ווייסטו וויפיל טעג דו האסט, און פאר דעם האסטו דיינע זיבן טעג, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, איך ווייס טאקע סוכות איז דא א דין פון תשלומין, איך לערן פון סוכות אריבער צו פסח, יעצט וויבאלד די תורה שרייבט מיר חג המצות, חג השבועות און חג הסוכות, דאס הייסט חג המצות און חג השבועות צוזאמען, זאגט אה, זאלסטו וויסן אזוי ווי פסח האט זיבן, האסטו פאר שבועות אויכעט זיבן טעג. איי גייט צו סוכות? ניין תפסת מרובה לא תפסת. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא אלא למאי הלכתא כתיביה רחמנא לחג הסוכות. נאר וואס איך וויל יא פארשטיין פון דיך איז, אז די תורה שרייבט מיר חג המצות, חג השבועות און דאס פארשטיי איך ווייל די תורה זיי מקשר זיין. וואס איז אבער דער חג הסוכות וואס שטייט דא אינעווייניג? ווער דארף דאס דא האבן אינעם פסוק? אויף דעם זאגט די גמרא לאקושיה לחג המצות, איך גיי דא מאכן א היקש פון סוכות צו פסח, מה חג המצות טעון לינה, אף חג הסוכות טעון לינה. אזוי ווי ביי פסח איז דא א דין אז מען דארף האבן לינה, דאס הייסט מען דארף איבערנעכטיגן די נאכט נאכדעם וואס איך האב שוין מקריב געווען מיינע קרבנות, לויף איך נישט גלייך אהיים צו מיין פלאץ צוריק, ניין איך גיי איבערבלייבן נאך א נאכט. אזוי דארף איך דאס אויך טון אויף סוכות, ווי די גמרא איז מער מסביר, והתם מנלן ווי ווייס איך ביי פסח איז דא א דין פון לינה, און אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט, אין דעם פסוק שטייט לגבי פסח, ופנית בבוקר והלכת לאהליך. פשוט פשט, ווען דו קוקסט אן פון אויבן אויף, זאגט דיר די תורה זאלסטו וויסן דו דארפסט מקריב זיין דיינע קרבנות דיין קרבן פסח, און שפעטער ופנית בבוקר, שפעטער קענסטו זיך אפיאגן קענסטו גיין והלכת לאהליך. אבער דאס קען נישט זיין ווי רשי זאגט שוין, ופנית בבוקר מוז מיינען חול המועד. ווייל אויף יום טוב אליין איז דאך דא א פראבלעם פון תחום שבת, קען איך דאך נישט אהיים גיין, אויב אזוי קען דאך נישט מיינען ווען די תורה זאגט אונז ופנית בבוקר מיינט גלייך יום טוב אינדערפרי. ווי אנדערע ווילן צולייגן נאך מער ווי דאס, דא א דין יעצט פון גיין עולה רגל זיין, א דין פון עליה לעזרה, און פאר דעם קען נישט זיין ווען די תורה זאגט אונז ופנית בבוקר מיינט גלייך די ערשטע טאג יום טוב. אלא מאי וואס די תורה מיינט אונז צו זאגן זאלסטו וויסן, נעכטיג איבער נאך א נאכט, און דעמאלס ערשט זאלסטו אהיים גיין. אין אנדערע ווערטער, דו גייסט עסן ביינאכט קרבן פסח, דאס איז די ערשטע נאכט פון פסח, בייטאג בלייבסטו אין ירושלים, דו גייסט עולה רגל זיין, גייסט אריין אין בית המקדש, שפעטער וועסטו עולה זיין, יענע נאכט וועסטו ווייטער שלאפן אין בית המקדש, אין ירושלים, דאס איז די לינה, נאך א נאכט וואס איך וויל זאלסט בלייבן, און שפעטער די נעקסטן טאג, ס'איז חול המועד אינדערפרי, דעמאלס ופנית בבוקר והלכת לאהליך. און פאר דעם שרייבט מען די תורה זאלסטו וויסן, חג המצות, חג השבועות און חג הסוכות, צו מקשר זיין און מדמה זיין סוכות צו פסח. אזוי ווי פסח דא א דין פון לינה, א עקסטערע נאכט וואס דו דארפסט בלייבן, אזוי זאלסטו אויכעט וויסן, סוכות איז דא א דין פון לינה, און ווען דו אפילו דו גייסט יעצט גיין, דו ביסט געקומען דארטן ערשטע נאכט סוכות ביסט שוין געווען דארטן, יעצט זאלסטו וויסן בלייבסטו אויפן טאג, בלייבסט נאך א נאכט די דין פון לינה, און צופרי, חול המועד אינדערפרי, דעמאלטס קענסטו אהיים גיין.